A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasani annal akilal harami wa syubhati matrudun la yuwaffaqu lil ibadati. Id la yasluhu lil khidmatillahi ta'ala illa kulla tahirin mutahharin. Bermula yang kedua itu bahsungguh ureuëng-ureuëng yang memakan makanan yang haram dan makanan yang syubhat itu dijauhkan. La yuwafaqu, yang tidak ditaufikkan akannya seseorang bagi beribadat, karena tidak patut ianya seseorang untuk menghadam Allah Ta'ala kecuali oleh, karena tidak patut untuk menghadam Allah Ta'ala kecuali oleh tiap-tiap yang suci lagi menyucikan. Jadi, mantong masalah menjaga perut ataupun menjaga makanan, sebagaimana geutanyoe teupeue nyang minggu nyang ka lalu, bahwasanya mandum-mandum nyoe bermula daripada makanan geutanyoe. Makanan yang hareuem maka akan diteubiet perbuatan yang hareuem, makanan yang sia-sia akan diteubiet perbuatan yang sia-sia, makanan yang haleue akan diteubiet perbuatan yang haleue dan diteubiet perbuatan yang gét. Jadi pakon tanyoe beu taibadat? Karena pengaruh dengan makanan. Meunyoe le tapajoh makanan yang hareuem, maka akan berpengaruh kepada beu untuk ibadat. Meunyoe hana tapajoh makanan yang hareuem, makanan yang haleue, maka akan jeuet untuk taibadat dan hana brat. Jadi, permasalahan yang pertama, keujeuet makanan yang hareuem nyoe, peujeuet menjaga perut nyoe sangat penting. Nyan. Peue poin utama nyang barosa? Takutlah kepada api neraka Jahannam. Meunyoe tanyoe tapajoh makanan nyang hareuem, maka akan geutot dalam neraka Jahannam. Yang kedua, pakon harus tajaga perut daripada makanan nyang hareuem? Karena ureuëng-ureuëng yang memakan makanan syubhat dan hareuem akan dijauhkan untuk beribadah kepada Allah. Lagée cerita Sufyan Suri na pernah geuhnyan merasa beu bak seumayang sunat, maka teliti punya teliti geuhnyan na pernah, peukheun mak geuhnyan watée geuhnyan lam kandungan na pernah geurasa susu gob bacut. Nyan pi bak lidah hana trok lam pruet. Maka Sufyan Suri nyoe merasa leumoh. Oh, kon Sufyan Suri, Abu Yazid Bustami. Merasa leumoh bak ibadat pakon karena pengaruh makanan yang hareuem. Nyoe makanan hareuem nyoe hana muwafaqah dengan ibadat, hana ék ditarik geutanyoe untuk ibadat. Pakon? Karena ibadat nyoe menghadam Allah. Ibadat nyoe kan menjunjung perintah Allah. Ha, meunyoe menjunjung perintah Allah Ta'ala han akan berhasil kecuali dengan sesuatu yang suci menyucikan. Sesuatu yang suci menyucikan hana meucéh suci daripada hadas ngon najis, termasuk suci daripada makanan syubhat. Ya, nyoe sesuatu yang menyucikan cit. Meunyoe sesuatu yang bernajis, makanan yang hareuem, ha, nyoe hana meucéh meunajih. Tetapi ateueh nama bu, tapi ata gob tacok, nyan hareuem cit. Ha, ka meucéh ék kaméng, ék leumo, ataupun binatang-binatang yang hareuem yang meunajih. Nyan ata gob yang hana idin, nyan geuanggap tidak suci menyucikan. Ha, nyan hana muwafaqah, hana cocok untuk menghadam Allah Ta'ala merasa beu tanyoe. Qultu, aku berkata, "Alaysa Allah Ta'ala qad mana'al junuba an dukhuli fi baitihi wal muhdisa an masi kitabihi?" Adakah tidaklah Allah Ta'ala itu sungguh menegah akan orang-orang berjunub daripada memasuki rumahnya Allah dan ureuëng-ureuëng yang berhadas daripada menyentuh Al-Quran, kitabnya Allah? Nyang ka geutanyong bak geutanyoe lé Imam Ghazali. Ureuëng dalam keadaan meujunub, meunyoe ureuëng inong meuhaid, bernifas, ataupun meunyoe golom geumanoe junub, nyan na hareuem tamong masjid? Hareuem. Man kotor, apa kan, aman daripada kotor masjid? Hana cit. Ateueh nama geutanyoe meujunub, nyan hareuem meunetap dalam masjid. Nyang hana hareuem saboh sagai. Tatamong pintoe nyoe, teubiet pintoe jih, nyan hana kheun tamong, nyan kheun lewat. Nyan meunyoe ureuëng meujunub ataupun ureuëng meuhaid. Dan meukait lom tiga treuk, meunyoe ureuëng inong meuhaid baru jeuet tamong masjid, peukheun, tamong pintoe nyoe, teubiet pintoe jih, geukheun melewati, nyan meunyoe aman daripada meulabu. Ha, maksud jih kan meunyoe na geupakai pembalut. Ha, meunyoe hana pakai pembalut, takot-takot untuk rhot najih inan, rhot darah inan, maka huköm jih dak lewat pih hareuem. Bék tapike lé geutanyoe treuk, ateueh nama ka tapakai pembalut ka aman daripada meulabu, ka jeuet taduek-duek inan, nyan han jeuet duek hareuem. Nyan biasa geutanyoe bak tahadiri pernikahan gob dum. Kadang-kadang ngon teuh meunikah, kadang-kadang droe geuh meunikah ureueng inong nyan, kadang-kadang tanyoe aneuk teuh meunikah ataupun cucoe teuh meunikah. Biasa meunyoe kana cucoe tanyoe hana lé, ya. Ya, kan? Nah, pokok jih meunyoe ureueng nyang mantong meuhalangan, nyan walaupun nyan ka geupakèk peumbalut hana lé meulabô masjid, nyan hareuem duek lam masjid, meuneutap lam masjid. Beda pike, man lôn kon hana meulabô lé, ya. Ha, beda ngon jameun, meunyoe jameun ka hana dum alat-alat peumbalut nyan, meunyoe uroe nyoe ka canggih dum. Ha, ka modern dum, ka le lah. Nyan berarti walaupun han aman daripada meulabô, teutap han jeuet meunyoe meuneutap. Nyang jeuet saboh sagai. Tamong pintoe nyoe, teubiet pintoe. Ha, meunyoe tamong pintoe nyan muwét bak pintoe saleuem nyan pih hareuem. Karena hana kheun meulewati, geukheun puta bak sot. Nyoe tatamong bak pintoe nyoe. Nyan tajak bak mimbar nyoe, taputa bak sot. Nyan teutap huköm jih hareuem. Pakon nyan geukheun hana meulewati geukheun. Teutapi nyan geukheun mantong meuneutap, nyan kheun meuneutap nyang lagèe nyan. Nyang hana hareuem saboh sagai. Meulewat sagoe nyoe, teubiet sagoe jih. Adapun lewat dari inoe, teubiet keudeh. Pokok jih beumeulewati. Nyan geutham lé agama. Peue geutham lé agama? Ureueng inong beureuhét ataupun ureueng agam jih cit meunyoe beurjunub, nyan hareuem tamong dalam rumah Allah ataupun dalam masjid. Ha. Dan saboh treuk, ureueng-ureueng nyang meuhadas, hadas kecil, nyan juga hareuem meunyentuh kitab Allah, hareuem meunyentuh Al-Quran. Ha, nyan han jeuet tajak mat Al-Quran geutanyoe meunyoe memang geutanyoe hana tatong seumayang. Mana ureueng tanyong terjemahan Quran jeuet, terjemahan Quran, Quran cit. Han jeuet meunyoe terjemahan Quran. Nyang na surah jeuet saboh sagai, tafsir. Tafsir nyan pih nyang le tafsir ngon ayat. Nyan walaupun tahe-tahe payah deungoe lé bacut. Ha. Sabab peumahaman tanyoe biasa, nyan terjemahan Al-Quran. Tamat laju terjemahan Al-Quran tapeugah, karena na basa Laten inan. Tetapi nyang geukheun deungon Quran adalah peunamaan Quran. Mantong geukheun bak terjemahan Quran? Bak, maksudnya terjemah Quran. Mantong geukheun Quran? Mantong kan? Meunyoe tafsir, kitab tafsir, na geukheun Quran? Ha. Peunamaan Quran adalah bak nama Al-Quran, bak huruf nama Al-Quran, nyan berarti ka geukheun deungon Al-Quran, walaupun nyan na terjemahan. Ha. Nyan hareuem cit tamat meunyoe geutanyoe hana ie seumayang ataupun meunyoe hadah rayeuk cit leubeh-leubeh lom. Hana ie seumayang mantong hareuem. Ha, walaupun terjemahan Al-Quran. Kecuali tafsir. Ha, ka dua boh larangan. Ureueng meujunub geularang tamong dalam masjid dan ureueng nyang beurhadas hareuem mat Quran walaupun terjemahan. Ha, nyan oh na lé. Sama. Nyoe geukheun meunanggung. Nyan meunyoe lagèe nyoe tamat geukheun meunanggung Al-Quran. Walaupun meulapék. Nyoe ka talapék, tapi tetap meunanggung. Meunyentuh mantong hareuem, apalagi tamé meunoe. Nyang hana hareuem meunyoe Al-Quran ka meusapat ngon buku-buku laén, ngon kitab laén, meupasoe lam tong, tamé teuk tong nyan. Nyoe na Al-Quran, na kitab tafsir, na kitab-kitab laén lom, na alif ba, na kitab zikir. Tamé tong nyan, tamé tong nyan kon tujuan untuk tamé Al-Quran khusus, tamé tong keudroe teuh. Tapi na Al-Quran dalam, nyan nyang hana hareuem. Tetapi meunyoe nyan bèk meunyentuh cit. Tapi meunyoe ka lagèe nyoe khusus saboh sagai tamé Quran nyang na cit, balot lagèe nyoe ngon gantong lagèe nyoe, nyan teutap huköm jih hareuem walaupun hana meulapék. Nyan geularang lé agama. Nah, sitanyong lé kadang pih na muskil ureueng nyoe hidayah. Ah, keu payah tatueng seumayang, sama cit. Tueng seumayang nyan dak sikhan aqua nyoe jeuet. Nyan dateng tueng seumayang dak sikhan aqua jeuet. Peugah han seb. Oh, singoh payah tapraktek tueng seumayang sikhan aqua sigoe. Nyang wajéb-wajéb mantong peugah han seb. Muka sigoe, peue lom. Tanyoe hana tamita, padahai meunyoe tajak lhèe boh langkah keunan ka na eunteuk musala nyang na pat tueng seumayang. Man, meunyoe pane na man ureueng peugöt kran inan bak meukat. Hana pat taseumayang, pat hana pat taseumayang, keu inan hana pat taseumayang, lagèe nyoe hana pat taseumayang, keudeh ka na. Hanjeuet, wajéb geutanyoe udhu watèe tabloe Al-Quran, watèe tahadiah Al-Quran, wajéb geutanyoe udhu cit. Hanjeuet tajak mat-mat beurangkaho inan hana ie seumayang. Huköm jih hareuem. Ha. Nyan terjemahan Quran kiban nyang na surah-surah laén. Tapi meunyoe memang terjemahan Quran kon lé geukheun terjemahan ka le that ata-ata laén dum. Tapi mantong kheun Quran cit. Oh, bak HP ka laén lom. Nyoe Quran, Quran laju lé. Meunyoe bak HP, HP nyan hana kheun Quran. Keu HP meuseunam tuléh Quran, hana kheun Quran keu HP nyoe. Hana kheun Quran. Teutapi watée tabuka aplikasi Quran nyan, watée tamat, hana meunyentuh ayat jih. Karena ayat jih dalam. Nyoe meunyoe lam kitab geutuléh, na saboh contoh, meulobang ubong. Bak ubong nyan na meutuléh, "Alhamdulillah Rabbil Alamin," ataupun Alif Lam Mim. Bak ubong. Nyan meunyoe lam kitab meutuléh meunan. Na meulobang meutuléh bak ubong Alif Lam, ataupun ayat-ayat Quran lah. Ilôh lé mata uroe. Bah ilôh lé mata uroe kan ka keunoe treuk. Nah, nyan cahaya nyan jeuet tasentuh walaupun hana pakai seumayang. Maka para ulama geukieh treuk, para ulama laén nyoe, geukieh treuk meunyoe tamat Al-Quran nyang na bak HP, karena nyan hasil pantulan daripada alat-alat di dalam keu layer jih. Maka watée tamat nyan hana keunong Quran. Lagée pantulan mata uroe meunoe keunong bak tanoh meunoe. Nyan adak tamat tanyoe hana tatô seumayang hana hareuem. Pakon? Karena nyan kon tulisan asli, nyan adalah cahaya. Ha, beda ngon geutuléh ngon daweuet, beda ngon tuléh ngon spidol, beda ngon tuléh ngon tulisan laju ngon komputer. Nyan meunyoe ka tamat lagée nyan ka kheun Quran. Ya. Ha, tatuléh nyan ka kheun deungon Quran. Beda bak HP, meunyoe bak HP, nyan hasil pantulan dari mesin HP, iék watée. Watée tamat pih han keunong. Pat na ayat jih, watée tabuka pat ayat jih, tabuka lom pat ayat jih, tabuka lom ka lheueh. Gadoh ayat. Ha. Nyan meunan peumahaman daripada Al-Quran lé. Hana geukheun Al-Quran keu nyan. Nyan Al-Quran lam komputer, hana kheun Quran keu komputer. Ha, geukheun Quran keu memang Quran nyang ka maklum geutanyoe nyan, buku nyang ka dibukukan nyan. Ha. Jadi keumbali lom keupada meunoe, Allah Taala geutham ureuëng meujunub tamong masjid. Allah Taala geutham ureuëng meuhadas, hadas kecil, mat kitabnya, yaitu mat Al-Quran. Berfirman Allah Taala, berkata Allah Taala, yang Maha Agung Allah Taala daripada yang berkata, "Wala junuban illa abiras sabil." Abiri peue abira inan? Abiri sabil. Dan tidak boleh bagi ureuëng meujunub kecuali melewati jalan. Hatta taghtasilu, sehingga mandi junub mereka itu. Ureuëng meujunub han jeuet tamong lam masjid, kecuali nyang jeuet saboh sagai. Tamong pintoe nyoe lewat pintoe, ha, nyan illa abiri sabil, kecuali yang melewati jalan. Tamong pintoe nyoe, teubiet pintoe jih. Pokok jih bék teubiet that. Meunyoe geutamong rot deh, geuputa lom bak nyoe, geuteubiet bak that, nyan huköm jih ka hareuem. Walaupun aman daripada meulabu. Nyan bék salah-salah treuk. Walaupun aman daripada meulabu. Sabab meunyoe meunetap, tetap huköm jih hareuem. Nyang jeuet meunyoe aman daripada meulabu, han meulabu masjid, meunyoe tamong dan teubiet pintoe jih. Ha. Maka geukheun lé Allah Taala, ureuëng meujunub hareuem tamong masjid kecuali melewati masjid, melewati jalan. Jak lewat. Lewat lagée meunoe tapeugah. Sehingga baru hana hareuem lé mandi junub. Ya. Kemudian firman Allah Taala keu teuntang mat Quran meunoe, "La yamassuhu illal mutahharun." Tidak memegang akannya Al-Quran, tidak menyentuh akannya Al-Quran kecuali orang-orang yang suci. Ureuëng suci nyoe suci hadas besar dan hadas kecil. Nyan nyang jeuet mat Al-Quran. Meunyoe hana tatô seumayang, hareuem. Beserta beusunggoh ureuëng janabah dan ureuëng nyang berhadas, itu perintah, itu urusan yang mubah. Maka bagaimana dengan siman yang bermula dia nyaman itu melabur pada kotoran yang haram dan najis daripada haram dan syubhat? Nyoe ka geukeumbalikan keupada makanan hareuem. Ureuëng meujunub, huköm jih mubah meujunub. Hai ureuëng meuseutuboh ngon peurumoh geuh ka mubah, walaupun ka meujunub. Tetapi jeuet mat Quran. Walaupun buet mubah, han jeuet mat Quran. Meuseu tanyoe tatoh ié, tatoh aé, tatoh eunteuk. Na hareuem tatoh eunteuk? Hana, kecuali bék meuganggu gob. Kan? Bék toh eunteuk sampéng gob. Ya. Hai meunyoe ureuëng Aceh han jeuet toh eunteuk sampéng, meunyoe ureuëng Arab jeuet peugah. Meunyoe ureuëng Arab bék geureuek sampéng awaknyan. Ha. Jadi buet meujunub nyan buet mubah. Tetapi tetap Allah Taala geularang geutanyoe tamat Al-Quran. Padahai nyan buet mubah, tapi geularang mat Al-Quran. Pajoh makanan hareuem, mubah peue hareuem? Ha, nyan ka hareuem. Tanyoe tapajoh makanan hareuem, seolah-olah geutanyoe takeukang droe teuh nyak bék tapeubuet ibadah cit keupada Allah Taala. Nyoe makanan hareuem leubeh parah lom. Meunyoe jih junub nyang lahé, meunyoe nyoe junub baten, makanan hareuem di dalam. Maka makanan hareuem nyan najis geuanggab, najis nyang hareuem, makanan syubhat nyang mandum, nyan menyebabkan geutanyoe hana tatem lé ibadah keupada Allah. Nah, maka jih bahaya aneuk-aneuk tanyoe watée tabi makanan-makanan nyang hareuem nyan, eunteuk watée tajok u dayah, hana ék meuiduek bi dayah. Asai ka trok u dayah ka sakét. Hai beda ngon ureuëng ka sakét droe geuh, nyoe masalah jih memang trok u dayah aju hana ék iduek. Nyan hana teuntée kadang pih tanyoe jameun na pernah tajok makanan hareuem keu ureuëng nyan. Ma kiban cara man beu ék iduek dayah meunyoe aneuk teuh ka teulanjur makanan hareuem? Angkeu tataubat. Tameuseudeukah deungon kadar nyang pernah tajok nyan keu Baitul Mal ataupun keu maslahatan umum. Nah, adapun meunyoe mantong po, tajok keu po, meunyoe memang mantong ata hareuem. Ya, meunyoe ata lam tuboh jih, pane na jih teubiet lom. Maka kapan-kapan diserukan kepada mengkhidmah Allah Taala dan mengingat Allah Taala yang mulia Subhanahu wa Taala, maksud jih, ya Allah, kalla, sungguh tidak sekali-kali, maka tiadalah demikian panggilan itu selama-lamanya. Ureuëng-ureuëng nyang memang dipanggilkan untuk mengkhadam Allah Taala ka geuazan di meulasah, ka geupakat jak beuet lé ngon teuh, lé ureuëng-ureuëng laén. Teutapi kareuna mantong na makanan hareuem sajan tuboh teuh, kalla, han ék tajak. Tapi meunyoe ho laén, bagah tanyoe jak. Meunyoe tajak cok BLT, bagah tanyoe. Meunyoe tajak cok peue lom, tajak cok macam lumpeng lewat nyoe babak pos sampoe péng tu. Meunyoe tacok ata nyan, nyan bagah tanyoe. Meuseu suboh bagi BLT, meuseu suboh bagi BLT, poh 5.30 nyan ék tabeudôh ketimbang taseumayang suboh. Nyoe bakheun, nyoe bagi meuh simayang sapo, pajan poh 5.30 suboh. Nyan ék tabeudôh hana payah peugoe ri. Bagah-bagah tabeudôh. Teutapi bakheun nyoe seumayang suboh, seumayang fajar, seumayang jamaah suboh. Alah, yue lheueh tatreun teuh poh 6 lewat 15 tabeudôh sigoe. Ha, nyan meunan berarti tingkatan tanyoe, nyan berarti na tanyoe. Walaupun nyoe nyang bék kheun-kheun keu gob mantong, ingat lam até droe maséng-maséng. Nyoe berarti droe ku na ata hareuem nyan. Walaupun hana sengaja, na nyang hana teusengaja kadang-kadang. Kadang-kadang ata gob gohlom tasengaja, hana teusengaja, ka roh tapajoh. Ataupun kadang-kadang tapajoh makanan syubhat nyang hana pasti haleue lom. Nyang keu nyan. Ha, berarti na tanyoe maduman, karena membuktikan tanyoe beu-e untuk ibadat. Padahai meunyoe tapike fadilah akhirat, cukôp le. Salatul fajri khairun minal ardi wa ma fiha. Seumayang fajar itu lebih afdal daripada bumi dan asoe bumoe. Soe ureuëng kaya di donya? Ureuëng tem seumayang qabliyah suboh. Ureuëng tem seumayang qabliyah suboh, nyan berarti kon sihektar lampôh geuh nyan di donya nyoe. Bumoe ata geuh nyan dan nyang na lam bumoe ata geuh nyan. Peue-peue nyang na lam bumoe? Lam bumoe na meuh, na beurlian. Kemudian bumoe nyan na laôt lom. Kemudian bumoe nyan na beusoe, na gaih. Ma meunyoe tanyoe na pabrik gaih saboh, na bumoe miyueb na gaih lagée PT Arun, ata pribadi nyan kiban kaya tanyoe. Nyan ureuëng seumayang qabliyah suboh ataupun seumayang sigohlom suboh, nyan berarti fadilah nyan leubeh gét, leubeh le keukayaan geuh nyan daripada bumoe dan asoe bumoe. Kon bumoe, meuseu tanyoe na lampôh 100 hektar, na kaya? 100 hektar sagai. Kaya? Nyoe kan 100 hektar seluruh bumoe ata tanyoe. Laôt ata tanyoe, Gunong Seulawah ata tanyoe. Kemudian kota Banda Aceh, kota mandum kota nyoe ata tanyoe mandum. Kan nyan mantong. Ata lam bumoe lom. Lam bumoe na meuh, lam bumoe na perak, lam bumoe na gaih. Na? Kon BLT 300 ribée ata tanyoe. Kon péng seumbako 600 ribée kon nyan, kon prakerja. Nyoe ka sibuk prakerja dong. Kon ata nyan, kon nyan ata tanyoe. Ata tanyoe adalah bumoe dan asoe bumoe. Nyan kiban cara tarumpok ata nyan. Nyang keu nyan seumayang fajar, adapun seumayang qabliyah suboh dua rakaat. Ha, nyan Nabi peugah, "Salatul fajri khairun minal ardi wa ma fi." Seumayang fajar itu lebih gét daripada bumi dan asoe bumoe. Apa cit hana taingat keunan? Meunyoe BLT 5.30 kan taplueng, tapi pakon meunyoe seumayang qabliyah suboh, beu pada beudôh. Nyan karena ka itôb lé makanan hareuem kadang tu, ka itôb lé beu tu. Alah pike siat treuk lé hawa nafsu. Nah, padahai meunyoe tapike keunan, kok gaya teuka. Beungoh nyoe bumoe ata tanyoe, beungoh singoh ka ata tanyoe lom. Teuma bak hana taeu, hana deuh. Uroe nyoe hana deuh, uroe kiamat baru deuh ata nyan mandum. Nah. Meunyoe uroe nyoe kan ata-ata lé nyang ka hana harga. Ureueng na ileumèe, ureueng na beuramal, ureueng na seumayang, nyoe uroe nyoe biasa mantong. Nyang kaya baka ureueng-ureueng hana seumayang dum. Tapi uroe akhirat, nyan ata donya nyoe hana manfaat lé. Nyang keuh nyan nyang beumanfaat uroe akhirat. Contoh geutanyoe dalam kandungan jameun, peue makanan tanyoe nyang paling mewah? Makanan tanyoe dalam kandungan peue nyang paling mewah? Darah mak ata maséng-maséng, ya. Nyan mewah paling kaya. Paling kaya tanyoe man. Kemudian teumpat duek tanyoe kiban? Rahim ureueng chik. Lagèe nyang kana nyan ju rahim nyan ureueng chik. Lam rahim nyan tanyoe duek. Teutapi watèe ka lahé keunoe u donya, na hawa teuh lom darah nyan? Na hawa teuh lom teumpat lagèe teumpat jameun teumpat taduek nyan? Ha, tanyoe hawa teuh beugranit, lheueh granit pakèk nyoe lom. Pakèk lapék, phon pakèk granit nyan ka pakèk, payah pakèk lapék ka seujuek teuh. Ha, pokok jih geutanyoe beumeulapék beumangat taduek, meunyoe moto beumangat taduek. Beumeulapék tanyoe beumangat taduek, ha, sit tajak duek bak rinyeun, bak tanoh, ha, sit. Hana hawa teuh lé teumpat duek jameun. Meunan cit tanyoe singoh uroe akhirat, nyan péng di donya nyan hana lé singoh nyan. Nyan perbandingan jih. Nyan ibarat uroe nyoe darah hét jameun. Darah hét jameun nyoe ibarat péng uroe nyoe. Péng uroe nyoe, keukayaan uroe nyoe, peue-peue nyang na uroe nyoe keukayaan tanyoe di dunia, watèe tawoe u akhirat singoh, makanan nyang tapajoh nyan saté, mi bieng, macam-macam nyang tapajoh dum nyan, mi udeueng nyang ka sép mangat-mangat tapajoh dum, nyan bèk tapike kiban. Lam kuburan 3 uroe ka itheun. Lheueh nyan ka habéh ipajoh lé ulat. Nyan. Nyoe tuboh nyoe kan cukup berharga bak tanyoe uroe nyoe kan? Tapi uroe nyoe geucok nyawöng, uroe nyoe geutanom lam kubu, 4 uroe, 7 uroe ka beureutoh pruet nyoe. Ka bit 3 minggu, sibuleuen ka habéh ipajoh lé ulat. Ka kosong, ka tinggai teuleueng. 1 thon 2 thon hana lé ju. 10 thon, bahkan geupeugah 50 thon ka habéh. Nyan tanyoe berjuang untuk tuboh nyoe, bahkan ata-ata hareuem. Berjuang untuk tuboh nyoe kan ata-ata gob tacok dum. Nyang kon hak tanyoe ka tapajoh ju. Nyang hak ureueng fakir miskin ka tacok ju geutanyoe. Ataupun beujok geutanyoe, pokok jih geutanyoe ateueh nama untuk menyehatkan tuboh beujok geutanyoe. Ateueh nama kesenangan tuboh, nyan geutanyoe hana istilah bré. Ha. Ha. Akhé buet watèe tawoe keudeh lam kubu, 3 minggu itheun. Nyan ban tanyoe taberjuang jameun, tinggai seuseumayang, tinggai ibadat-ibadat teuh, bak tapike keu makanan. Ha, nyan perbandingan. Peue cit nyang bermanfaat singoh lam kubu? Ipat seumayang jamaah, ipat 27. Ipat seumayang fajar, leubeh gèt daripada bumi dan asoe bu. Ha, keu nyan. Ha, keu nyan singoh. Hana hayeue ata uroe nyoe lé. Tanyoe tapike nyoe, paih that noe, ka rumoh raya, ka moto taék lom, bahkan ata-ata hareuem lom tapajoh. Ha, pajoh riba-riba ju. Watèe uroe akhirat singoh, soe nyang bermanfaat, soe nyang leubeh berhasil? Ureueng nyang le ibadat. Nyang keu nyan singoh, uroe nyoe hana deuh. Ha, bah hana deuh sagai. Bahkan teuta teungku-teungku leubeh gasien bak ureueng laén, bak toke sabu-sabu kan gasien dak teungku. Ha, leubeh gèt sa tanyoe beukaya lagèe toke sabu-sabu nyan ju. Ha, karena tapike nyoe bèk deuk jih singoh watèe ka maté lôn. Padahai watèe geutanyoe meuninggai kon nyan nyang bermanfaat, tetapi nyang bermanfaat adalah angkeuh ata bunoe, ibadat mandum, doa aneuk teuh, ileumèe bermanfaat. Meunyoe na tameuseudeukah keu gob, boh tahibah, boh tawakaf, mangkeuh nyan nyang na bermanfaat. Laén ata gob mandum. Ha. Ya, nyan beujeuet tapahami lé geutanyoe teuntang makanan-makanan nyang harôh tanyoe jaga. Walaupun mangat that tapajoh makanan, tetapi akan stop pada waktu jih dan 7 uroe ditheun dalam kuburan nyang ka abéh mandum. Ha, tapi meunyoe seumayang bunoe, ha, nyan hana. Hana istilah abéh ata nyan. Ha. Nyang geupeugah lheueh seumayang fajar nyan, nyoe payah peugah seumayang fajar bacut. Seumayang fajar adalah seumayang qabliyah suboh. Kon sigohlom suboh, ka suboh. Meunyoe sigohlom suboh, nyan geukheun seumayang tahajud. Ka. Yang pertama, surat rakaat pertama tabaca Alam Nasyrah dengan Qul Ya Ayyuhal Kafirun. Dua boh. Lheueh Al-Fatihah, Alam Nasyrah dengan Qul Ya Ayyuhal Kafirun. Surat, rakaat yang kedua lheueh baca Al-Fatihah, Alam Tara Kaifa ngon Qul Huwallahu Ahad. Nyan sunat qabliyah suboh. Nyan ketentuan na dua boh hadis sabe. Hadis yang pertama mengatakan dua boh alam. Dua boh alam nyan Alam Tara Kaifa, Alam Nasyrah ngon Alam Tara Kaifa. Hadis yang kedua geukatakan, "Qul ya ayyuhal kafirun" ngon "Qul huwallahu ahad." Nyan baca lheueh seumayang, lheueh bak Fatihah, rakaat pertama dan rakaat kedua. Peue fadilah? Fadilah ata meunoe tapeugah. Leubeh gét daripada dunia dan asoe donya. Kemudian meunyoe na ureuëng sakét ambieun, na teupeue sakét ambieun? Ha. Ureuëng nyang sakét ambieun, meunyoe kheun dokto lawét nyoe kon lé kheun ambieun, steroid ikheun. Nah. Jadi meunyoe ureuëng sakét nyan, nyan akan puléh ngon gara-gara seumayang fajar. Meunyoe gohlom sakét, han sakét. Dan nyan beutapeubuet sabe-sabe, beuyakin teuh, teuma kon uroe nyoe singoh laju puléh. Pokok jih meunyoe tatem mulazamah sabe akan geubi puléh lé Allah Taala dan hana payah operasi. Jan beuyakin. Terhindar pih nyoe, meunyoe memang ka sakét geupeupuléh lé Allah daripada penyakit nyan. Mesti bak ayat nyan. Nah, maka jih, bak surah pertama, Alam Nasyrah dengan Qul Ya Ayyuhal Kafirun, bak rakaat kedua, Alam Tara Kaifa dengan Qul Huwallahu Ahad. Karena memang dua boh dalil yang na hadis. Ya, maka jih menggabungkan dua boh dalil nyan. Nyan fadilah seumayang fajar. Man pajan seumayang fajar meunyoe tanyoe jaga poh 6? Jeuet cit seumayang fajar ju lé dua rakaat. Lé nyan baru seumayang suboh. Ha, maka ka lewat suboh lewat 15 ataupun lewat 10 treuk. Hai meunyoe uroe nyoe suboh agak trép bacut nyoe sampai teungoh 7 mantong suboh. Hai meunyoe uroe nyoe man meunyoe ukeue-ukeue, han jeuet lé poh, meunyoe ka suboh poh 5 kureueng bacut nyan han jeuet lé poh 6. Ha. Nyoe uroe nyoe teungoh 6 suboh ma habéh suboh kan lewat. Ha, lewat poh 6 lah kan habéh ya. Ha. Nyan adak tilat bacut tabeudôh suboh, nyan seumayang sunat fajar nyan taseumayang karena cukup le fadilah, dan puléh penyakit nyang tapeugah meunoe. Ha, dan meunyoe tatem jamaah suboh, lheueh seumayang qabliyah, jamaah suboh. Lheueh jamaah suboh, tatem wirid. Man meunyoe ureuëng inong ka gabuk ngon tagumbun tu kan. Nyang pih meunyoe hana tagun pih hanjeuet. Kan. Meuseu geutanyoe ék tawirid sampai teubiet mata uroe, nyan ibarat umrah nyang mabrur tiep-tiep beungoh. Umrah nyang mabrurah. Nyan hana payah mita ureuëng travel tadi. Droe teuh travel rumoh droe maséng-maséng. Nyoe ngon travel teuh neuk jak umrah. Nyan jak umrah. Phon lé seumayang qabliyah suboh ataupun seumayang fajar, dan seumayang suboh berjamaah, wirid beu teubiet mata uroe. Nyan wirid nyan jeuet tawirid, jeuet tabaca Quran, pokok jih beu teubiet mata uroe baru tapiôh. Sama dengan teungoh 7 payah piôh. Hana tapiôh ilée teungoh sidroe teuh, tasambong lom. Tasambong lom. Tasambong. Oh, meuseu ureuëng inong teungoh geumagun, teungoh geumagun jeuet meusaleuet keu Nabi, pokok jih beuna wirid. Teungoh geumagun jeuet istighfar keudroe geuh inan. Kira wirid cit. Hai teungoh magun istighfar keudroe, teungoh magun geusaleuet keudroe, kan ka wirid cit mandum kan. Ka peubuet tapi nyan sampai teubiet mata uroe meunyoe tatem peubuet ata nyan, nyan lagée umrah tiep-tiep beungoh nyang mabrurah, kan umrah nyang hana geuteurimong, umrah nyang geuteurimong memang. Nyan fadilah. Nyan na tuléh lam kitab Sairus Salikin nyan. Ya, soe nyang tem jamaah suboh dan setelahnya berzikir sampai teubiet mata uroe, maka bagaikan umrah nyang mabrurah. Nah, tiep-tiep beungoh aju. Oh, lam 3 minggu nyoe nomor 4 peubuet siga. Keusiga tajak umrah, 3 minggu siga jak umrah. Tanyoe ka sabeut tanyoe memang kiban lé ureuëng agam geujak masjid. Nyan masjid nyan kan lagée geujak haji kan? Nyang fadilah jak masjid kan lagée jak haji, haji ureuëng fakir. Hijjul fuqara, jak masjid tiep-tiep Jumat. Ureuëng agam tiep-tiep Jumat geuh nyan na haji. Tanyoe tiep-tiep suboh na umrah. Nyan ada meunoe. Nya, ben teuk Timbul pertanyaan tu, ureuëng agam le gob ibadat bak geupeubuet, tanyoe hana meurumpok peubuet. Ya, nyang keu nyan. Ha. Hai pane na hék that. Meunyoe jamaah nyoe meunyoe tapakat aneuk teuh jeuet cit taat. Pokok jih beuna seumayang jamaah. Adapun dua droe teuh. Meunyoe tajak u meulasah, leubeh gét lom, ka ramé lom. Ha, sunat beuramé ureuëng seumayang jamaah. Ha. Meuseu ka tilap, meuseu na adék di tapakat jeuet seumayang jamaah siat. Meuminét lagée watée. Ha. Lheueh nyan boh tawirid teungoh duek maupun teungoh tamagun. Ha, nyan teutap meurumpok umrah nyang mabrurah. Ha. Nyan hana hék-hék jih bak amalan nyan. Ha. Meubakon jih hai tabeudôh, kadang pi makanan hareuem meunoe lom. Iban? Ha. Ha, meunoe nyan ka meucangkot masalah puasa. Keu jeuet puasa ida beudôh poh 5 ataupun poh 4. Hana payah takumbu, ka lheueh takumbu meunoe. Meugreb ka lheueh tagun meunoe. Ha, meunyoe tinggai keubuet kau dah beudôh. Ha, kan, tapajoh bu, kan? Angke, nyoe meunyoe hana tapajoh bu sahô nyan singoh ka hai ida beudôh, hai ida mumet laju. Nyan. Keu jeuet meunyoe kon di luwa buleuen, meunyoe kon dalam buleuen Ramadhan, di luwa buleuen Ramadhan, poh 4 nyan hai sagai beudôh, keu sujud teuh. Karena hana peue tujuan, hana neuk pajoh makanan. Teuma alhamdulillah cit, watée tabeudôh suboh, watée tabeudôh poh 4 nyan, pajoh sahô nyan sunat cit, na pahala cit. Angke tanyoe keu jeuet bak pahala pajoh bu seunang that. Nyan. Watée buleuen Ramadhan poh 4 keu jeuet ék tabeudôh. Nyan. Meunyoe ureuëng inong kadang-kadang teungoh 3 ataupun poh teungoh 4 ék geubeudôh. Nah, keu jeuet ék geubeudôh. Karena teuingat maka, keu jeuet teuingat makanan ék geubeudôh. Nah, keu jeuet meunyoe teuingat keu ibadah ék geubeudôh. Nah, man alhamdulillah makanan nyang tanyoe pajoh nyan watée sahô nyan pahala cit, karena sunat pajoh sahô. Ha, nyan ék geuh tabeudôh. Lheueh nyan tasambong laju meunyoe lam buleuen Ramadhan. Meunyoe lam buleuen Ramadhan ék tabeudôh, keu jeuet i luwa buleuen Ramadhan han ék tabeudôh. Ha, nyan ci pike-pike keudroe. Man na alasan laén meunyoe lam buleuen Ramadhan cit ka karu. Ka karu, asai ka peue-peue cit ka karu. Ha. Ya, di lom hana, hai tamumat singoh. Wa qala Yahya bin Mu'az Ar-Razi, berkatalah Imam Yahya bin Mu'az Ar-Razi, beugeubri rahmat akannya oleh Allah Taala, "Ta'atu makhzunatun fi khazainillahi Ta'ala." Bermula taat itu terkunci dalam gudang-gudang Allah Taala. "Wa miftahuhu ad-du'a." Dan bermula gudang taat itu berdoa. Nyan. Taat nyoe terkunci. Han meurangkasa ureuëng rumpok taat. Lagée bajée lamari nyang hana meuho gunci lé, pane na jeuet tacok bajée. Péng lamari hana lé kunci. Adapun péng dalam rekening ka tuwoe tanda tangan. Péng dalam ATM ka tuwoe kata sandi, ka tuwoe password. Péng dum inan 200 M péng lam ATM, tetapi ka tuwoe kata sandi. Taat tanyoe meunan cit, taat nyan na mandum taat nyan. Teuma terkunci dalam gudang-gudang milék Allah taat. Man kunci daripada taat adalah berdoa. Ya, kunci taat meudoa. Sabab mandum taat mengandung doa. Seumayang mengandung doa. Meudoa cit ka meudoa. Meuzikir meudoa cit. Meuseulaweuet meudoa cit. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kan tameudoa, ya Allah, neubi saleuem kepada Nabi Muhammad, neubi saleuem kepada Muhammad, neubi rahmat kepada Nabi Muhammad. Seumayang, cit doa mandum. Ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah kami jalan yang lurus. Kemudian, Rabbighfirli warhamni wajburni, ya Allah, neupeuamphon lôn, bahkan neubi rezeki keu lôn treuk. Warfa'ni warzuqni, neubi rezeki keu lôn. Kan. Nyang peureulée peugah, terkunci mandum. Sedangkan kunci jih adalah berdoa. Wa asbabuha, dan bermula sebab-sebabnya, wa asnanuha, dan bermula giginya kunci, kuncinya na igoe. Untuk ipoh pintoe nyang meungunci, na kunci nyang meuigoe-igoe. Sedangkan igoe daripada kunci adalah makanan yang halal. Taat nyoe terkunci. Kiban cara tabuka? Buka ngon makanan haleue. Meunyoe hana tabuka ngon makanan haleue, han teubuka. Ha, maka jih bahaya that tapajoh makanan hareuem beu bak tapeubuet taat. Nya. Hana tateupeue, man tateupeue kau. Man ka tateupeue pajoh hareuem. Meunoe peugah hana tateupeue. Tanyoe hana iéleumé keu nyang geupuwoe lé ureuëng syiek nyan makanan haleue. Kadang pih ureuëng syiek nyang tanyoe puwoe nyan hasil makanan hareuem, ngeuna kan? Lagée aneuëk-aneuëk miet uroe nyoe nyang geupuwoe lé ayah hi ata hareuem, ata haleue dum hana geuteupeue lé aneuëk. Ha. Nyan kiban cara solusi bagi geutanyoe. Nyan, solusi bagi geutanyoe taubat daripada makanan hareuem nyan. Kiban cara tataubat, tameuseudeukah ubé ék, tameuseudeukah taniet tateubos ata hareuem-hareuem jameun nyang pernah tapajoh. Karena hana meusoe po lé. Nyan po hana meusoe lé kan? Pane na tanyoe tapajoh-pajoh bui rumoh teuh kadang pih jameun na geumeujudi ureuëng chik meuseumeah tapeugah. Na bloe-bloe buntut ureuëng jameun ngeuna. Ka na bloe-bloe buntut hai uroe nyoe na siat tanyan. Watée ipajoh lé aneuëk kan ka hareuem. Nyan berarti cara taubat jih ka keuh tameuseudeukah deungon kadar nyan, eunteuk glah dosa geutanyoe. Nyang keu nyan ju, nyoe lôn meuseudeukah, ho nyang taseudeukah, seudeukah aju keu keumaslahatan umum, ya. Nyan taniet beuglah daripada ata hareuem jameun. Beuglah ata hareuem jameun. Ya. Harta jameun. Ya. Katanya bak nyan ata soe po nyang geucok? Mupo. Padum nyang geucok? Le maksudnya. Berarti kewajiban tanyoe uroe nyoe untuk tapeuglah ureuëng chik nyan, tajok pulang keu ureuëng nyang mupo nyan. Ubé-bé tajok. Ubé tajok. Lagée ureuëng peugah, 15 thon ka tinggai seumayang. Nyan kiban cara lôn kada, neukada aju ubé-bé ilée. Bék pike ka habéh, kada aju lé. Na teuingat seujarah ureuëng nyang ingin bertobat geupoh ureuëng 100 droe kah? Nyan. Na sidroe ureuëng ka lheueh geupoh gob 99 droe. Geutanyong bak teungku phon. Hai teungku, hai ulama, lôn ka lheueh lôn poh ureuëng 99 droe. Ék na jalan untuk taubat kepada Allah? Geujaweueb han. Ban geujaweueb han, paih gobnyan sajan geuna peudeueng. Geupeuduek sidroe teuk, nyak paih 100 droe. Ha. Geutanyong bak teungku sidroe teuk, nyoe lôn ka 100 droe lôn poh teungku. Oh, lôn, teumasok teungku. 100 droe lôn poh manusia, teumasok sidroe ulama. Ka 100 ka baroe lôn poh. Nyoe lôn na jatah geuteurimong tobat lé Allah Taala. Makajih geujaweueb lé teungku nyang keudua, rahmat Allah leubeh rayeuk daripada siksa Allah. Na cara untuk bertaubat, tapi deungon syarat jak bak saboh teumpat idéh neutaubat. Istilah jih geutanyoe, meunyoe droeneuh bék neuduek lé rumoh, neujak keudéh bak dayah idéh neuduek, neubeuet-beuet, enteuk insya Allah amphon dosa droeneuh. Watée geuneuk jak bak saboh teumpat untuk geutaubat nyan, teumpat peungampunan nyan, siteungoh peurjalanan teukeudi Allah Taala meuninggai dunia. Makajih malaikat ka seulisih peumahaman. Malaikat rahmat geupeugah nyoe jih ka taubat, jih ka patôt tatamong syeuruga, geupeuamphon lé Allah. Malaikat keudua, malaikat azab peugah nyoe hana, nyoe hana trok lé ijak, oh, cara jih beutrok keudéh. Akhé buet geusipat treuk, aléh sihasta leubeh ijak peurjalanan. Meuseu na peurjalanan 100 kilometer, 50 kilometer leubeh sihasta ka lewat untuk menuju teumpat peungampunan nyan. Makajih ka geupeuamphon lé Allah. Makajih meunyoe geutanyoe na beurniat untuk taubat, nyan na peuluang untuk geupeuamphon lé Allah Taala karena rahmat Allah Taala leubeh rayeuk daripada siksa. Leubeh gét geutanyoe berdosa tetapi sadar geutanyoe berdosa daripada tapeubuet taat sabe-sabe tapi geutanyoe sombong, hana tanggap gob laén droe nyang leubeh hayeue. Nyan leubeh bahaya ureuëng nyang lagée nyan ketimbang ureuëng tem mengaku dosa. Contoh laén, nyoe nyang menguatkan ata nyan. Karun. Karun ka maklum bak geutanyoe nyan ureuëng masa Nabi Musa, ureuëng kaya dan ureuëng kufur keu Nabi Musa, ureuëng kufur keu Allah. Geumeudoá lé Nabi Musa keu Karun. "Ya Allah, Karun harta-harta mandum beuiuet lé bumoe." Ka meunan geumeudoá lé Nabi Musa keu Karun? Ha. Phon iuet lé teuôt. Óh teuôt. Karun hana ilakée amphon lom. Watée iuet óh dada, karab trok bak takue, Karun lakée tulông bak Nabi Musa. "Musa, neutulông lôn, lôn ka iuet lé bumoe ngon harta." Geukheun lé Nabi Musa, "Hana tulông-tulông lé, ka abéh watée lôn tulông droe keuh, ka jameun ka lôn yue tamong agama tauhid, agama Islam, hana tem tamong. Nyoe uroe nyoe ka hana lé saba lôn, uet laju mandum," geukheun bak bumoe. Maka bak uroe nyan Karun iuet lé bumoe sampai maté dan harta-harta mandum iuet lé bumoe. Tetapi dalam ayat Al-Quran, Allah Taala keunong tegur bak Nabi, bukan, Allah Taala geutegur bak Nabi Musa. Nabi Musa keunong tegur bak Allah. "Wahai Musa, kreueh that até gata. Ka tem peugét meunan Karun, han ka peuamphon jih. Meunyoe Karun ilakée amphon bak lôn, lôn, lôn peuamphon." Kheun Allah Taala geutegur Nabi Musa. Nyan ayat peue ayat? Dan Karun dilakée tulông bak Nabi Musa 99 goe. "Wahai Musa, gata kreueh that." Nyan kheun Allah Taala, hana jeuet kheun lé tanyoe. Nyoe ayat nyang tabaca. "Wahai Musa, gata kreueh that. 99 goe dilakée tulông bak gata, meusigoe han tatem tulông keu Karun nyan." Padahai ka lakée tulông tadi. "Tapi meunyoe sigoe mantong lakée tulông bak lôn," geukheun lé Allah Taala, "lôn akan lôn peuamphon Karun nyan dalam detik nyan jih seulamat iman." Nyan beurati meunyoe tanyoe talakée tulông bak Allah, tapi ka meunan, nyang peureulée peugah, nyan rahmat Allah Taala cukôp rayeuk. Fir'aun. Fir'aun kan ka maklum cit geutanyoe, bahkan meungaku droe Tuhan. Kon péng gob icue Fir'aun, droe Tuhan ipeugah, leubeh brok bak Iblih lom Fir'aun. Ka. Tetapi ketika dalam Laut Merah nyan karab maté, watée teunggelam lam Laut Merah nyan karab maté, Fir'aun nyoe ikheun sikrek, "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Lôn uroe nyoe ka kumeuiman, nyoe ka hana cara lé nyoe. Meunyoe kon kumeuiman hana seulamat lôn. Tetapi watée geuneuk kheun ata nyan, nyang teurimong lé Allah Taala, siap-siap teurimong. Tetapi trok malaikat Jibril awai geusumpai babah ngon tanoh. Nyak bék meurumpok kheun lé. Meunyoe teukeudi ikheun sigoe treuk, sigoe rumpok kheun. Meunyoe teukeudi mungken ikheun sigoe treuk, nyan na amphon bak Allah Taala. Karena malaikat Jibril palak geuthat ka. Ya, palak geuthat ka malaikat Jibril. Nyoe meunyoe lakée sigoe treuk, geupeuamphon lé Allah, oh, jih that paléh beureukan. Ha, maka keuheundak Allah Taala cit, boleh peugah. Keuheundak Allah Taala cit, geujak malaikat Jibril geusumpai babah ngon tanoh. Nyak bék lé meurumpok lakée, ha, nyan bukti jih peue? Meunyoe memang Fir'aun nyan irumpok kheun sigoe treuk, "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun," lôn meuiman dengan Tuhan Musa dan Harun, maka geupeuamphon walaupun meunan dosa. Maka jih, paki lé ureuëng syiek lôn jameun na tinggai seumayang. Na harapan mantong uroe nyoe untuk tameudoa. Paki lé meuseu nek-nek tanyoe jameun na pernah geumeujudi, geujieb arak dong ureuëng jameun keu macam-macam tu kan. Ngon ureuëng-ureuëng tuha jameun nyan, hai meunyoe ureuëng-ureuëng inong awai-awai mantong nyan geujak u teupeu raya ataupun geujak u keudè nyan geumeugeutang. Hana pakai bajée. Nyan walaupun jameun hana galak keu ureuëng inong kuto-kuto kan. Meunyoe lawét nyoe ka malée ureuëng kan. Nyan bahkan meunyoe tanyoe jak SMA jameun kan sikhan tapakai rok. Ha, uroe nyoe baru na jilbab-jilbab pakai rok panyang tu man. Meunyoe jameun mane na. Nyan bék tapike nyang geutanyoe gohlom balek ngon dosa di jameun na nan. Abu Cik tanyoe paki jameun, bahkan tanyoe paki nyan. Nyan na watée uroe nyoe lom untuk lakée amphon. Meukarun mantong, meufir'aun mantong akan geupeuamphon lé Allah Taala. Hana. Hai geumeugeutang dari gampông lôn teupeu raya jak di Blong Kot. Ngon dapak jak. Bahkan hana pakai jilbab-jilbab man. Bahkan ureuëng-ureuëng tuha lawét nyoe geupike lagée jameun cit mantong. Padahai hai jameun hai hareuem cit. Nyoe mantong hana tapakai-pakai cit tanyoe. Jameun lagée nyan. Dari gampông jih geujak keudeh geunoe ujong rimba, hana cit ngon tapak geujak tahti-tahti ngon tapak geujak. Pakai geutang meunan-meunan. Ulée tapi ulée hana geutôb. Ulée peue kheun Bak kon peue geupakèk nyan nyang deuh takue-takue nyan nyang tôb ôk mantong. Peue nan nyan? Ah, ata keu ureueng inong dum nyan. Nyan bèk tapike tanyoe hana buka aurat, buka aurat simandum nyan. Deuh takue-takue kan? Han. Nyan seubeuna jih kan hareuem. Han. Nyan jameun-jameun ureueng chik tanyoe paki dum geupeubuet lagèe nyan, bahkan meujudi-meujudi kadang, jieb minuman keras nyan. Nyan mantong na watèe keu aneuk-aneuk nyoe untuk bi keuseulamatan keu ureueng chik nyan, meudoa beu le. Mainoe ureueng meuseumayang dan tameudoa. Maken hana seumayang, maken deuga tameudoa. Nyoe ka hana seumayang ureueng chik lôn jameun, chik tan seumayang aju. Si meuta-eu tan seumayang. Kan dum meunan. Kan? Nyan maken hana seumayang, maken beu le tameudoa, maken beu le tameuseudeukah, taniet pahala keu gobnyan. Ha, keu meunan yue nyoe, hai tameudoa lagèe tameudoa biasa. Beutrok pahala jeuet, peungampunan jeuet keu ureueng chik lôn. Watèe tajok seudeukah keu masjid nyan, keu ureueng gasien, walaupun tajok seudeukah saboh aqua ie keu ureueng sampéng rumoh, nyan taniet pahala beutrok ureueng chik mandum jeuet peunolong. Hai meu Abu Lahab mantong na geutulông lé Allah Taala tiep-tiep malam Senin, kana seunang lahé Nabi. Peulom ureueng chik tanyoe kon Abu Lahab. Ureueng chik nyoe kon Abu Lahab, ureueng gèt. Ureueng gèt ketimbang Abu Lahab, hana brok lagèe Abu Lahab. Ha. Mantong na harapan, bèk tapike hana harapan, ha. Lagèe ureueng kan, geupeugöt beuet kubu lom watèe ka meuninggai, na nyang geutulak kafarah watèe meuninggai, na geukhanuri nujoh lom watèe meuninggai. Tapi tanyoe ngon ureueng nyang meuninggai nyan, teuka ureueng nyan cit meusigoe tan geuseumayang, keupeue khanuri nujoh lom? Ka meunan tapike. Maken hana geuseumayang, maken beudeuga tameudoa. Nyan. Laén-laén nan. Ateueh nama geuteurimong doa lé Allah Taala trok pahala. Teuma bèk tuwoe meudoa keudroe beu ék seumayang saboh treuk. Meunyoe geuteurimong doa nyang saboh treuk ka leungkap. Tameudoa saboh treuk. Lagèe ureueng geumeudoa paih malam Qadar nyan, Lailatul Qadar nyan geumeudoa beukaya. Ha, adak geumeudoa sikrek teuk beuseulamat iman ka geuteurimong, man ka awai cok doa laén. Tetap bermanfaat doa. Angkeu geumeudoa sikrek teuk ju, beu ék lôn seumayang saboh treuk. Meunyoe geutanyoe mantong meubalek-balek ngon buet hareuem, ngon makanan hareuem nyan, tameudoa cit bak Allah Taala, "Ya Allah, beuna buet laén nyang leubeh haleue daripada buet nyoe." Tameudoa sabe. Meusé tanyoe takeureuja bak saboh teumpat, nyang bak saboh teumpat nyan han ibi seumayang, ibuka aurat. Bak saboh teumpat nyan, bahkan buet-buet hareuem dum, makanan-makanan hareuem dum. Ha, kan? Nyan. Nyan geutanyoe, bèk tuwoe tiep-tiep malam, tiep-tiep beungoh, tiep-tiep seupôt, tiep-tiep lheueh taseumayang dan tiep-tiep watèe tameudoa, "Ya Allah, beugeubi peukeurjaan nyang laén nyang leubeh layak, nyang leubeh beureukah, beuhaleue." Walaupun uroe nyoe tanyoe gohlom meurumpok ata nyan. Bèk deuh alah droe ku cit ka hareuem, ka haleue nyoe, ka hareuem nyoe mandum-mandum. Man kiban man, alah cit ka jatah dalam neuraka pada meuseumayang bèk lé nyan. Nyan enteuk jatah enteuk. Jatah. Ha. Tapi meunyoe tanyoe mantong tasadari nyan, ya Allah neutulông lôn kan. Nyan ateueh nama na ata nyan lam até hana nyaman lam até keu ata nyan, nyan teutap geutanyoe na iman mantong. Maka jih bèk tuwoe keu ata nyan. Nah. Keunan na cara mantong, kok le cara-cara mantong. Peulom tanyoe aneuk mantong na i donya nyoe kan. Nyang keu ureueng chik tanyoe lam kubu nyan na cara untuk tatulông, karena memang trok pahala aneuk keu ureueng chik hana hijab. Hana peunghalang sapeue. Nah, trok pahala. Nah. Meunyoe ka tuco, tinggai taniet nan. Tinggai taingat keu cuco nyan mantong nyoe, cuco lôn pulan hana payah ingat nan jeuet cit. Cuco mantong. Meunyoe cuco keuchik nyan ka beda sabab hana langsong. Nyan payah iniet nan. Adapun ikheun teueng chik lôn, nek lôn. Nyoe beutrok pahala keu nek lôn ka beureh. Oh, hana tusoe nan ka hana. Nyoe beutrok pahala keu nek-nek lôn sampai trok Nabi Adam, trok mandum. Ha, tinggai iniet mantong meunan. Teuma meunyoe keu ureueng chik, Nyan maka jih manfaat aneuk saleh nyang keu nyan. Meunyoe keu ureuëng syik nyan hana init trok. Karena tuboh ureuëng syik lagée tuboh droe geuh. Ha. Maksud tanyoe tameuiman. Nyan pahala iman tanyoe trok keu mak teuh. Pahala iman. Gohlom taseumayang, seumayang trok lom. Puasa trok lom. Pakon? Karena tuboh tanyoe tuboh ureuëng syik. Karena tanyoe dasar daripada ureuëng syik. Tuboh langsong sabe, bak langsong na, ma meunyoe keu abu syik, keu nek, nyan hana lé meulangsong nyan. Ka meuleueng bacut. Ha, berarti ureuëng syik nyan na aneuk droe geuh maséng-maséng. Maka jih, aneuk nyang saleh, nyang penting na iman lé phon, nyan trok pahala iman trok keu ureuëng syik, apalagi item doa. Trok cit? Na saboh treuk, gob keu gob trok. Gob teungoh seumayang, "Ya Allah, lagée neujok pahala seumayang keu jih, neujok keu lôn, ya Allah." Nyan meunyoe teurimong doa, geujok geutanyoe lom pahala. Tanyoe taéh keudroe teuh. Tapi nyan beu-o, tapi nyan, tapi beutôi. "Ya Allah, lagée geumeudoa lé gobnyan, neubi keu lôn." Nyan meunyoe teurimong doa tanyoe, trok lagée meudoa lé gobnyan. Meunyoe teurimong doa tanyoe, teurimong doa tanyoe, trok kan? Kan trok kan? Mantong iéleumé mantong cara jih beuleu. Tapi nyan seubab-bab tanyoe lagée nyan. Maksud tanyoe beu tajak beuet, "Ya Allah, neubi kan pahala lagée ureuëng inong nyang jak beuet, ya inong." Maksud ureuëng agam beu jak beuet, duek di kupi keudroe. "Ya Allah, lagée peurumoh lôn jak beuet, keunan geubi keu lôn." Geubi. Nyang teurimong doa geubi. Mang geuteurimong doa, hana geuteurimong doa, hana ada peue tanyoe. Pokok jih meunyoe geuteurimong doa geubi lé Allah Taala. Trok keunan. Trok keunan. Ya, jadi bék putus asa deungon rahmat Allah, karena rahmat Allah Taala leubeh luwah daripada azab Allah. Ha. Teuma tanyoe bék tuwoe di cit, beuyo teuh azab Allah, karena meunyoe yo azab Allah akan mencari rahmat. Meunyoe sabe-sabe taingat keu rahmat Allah, nyan hana ingat keu azab. Ha mungken. Ha mungken teujadi ata nyan. Watée ka tameucari rahmat, pasti teuingat keu azab, kan, ya? Watée tanyoe bék keunong azab, pasti galak teuh keu rahmat, kan, ya? Hana istilah saboh. Watée geutanyoe, "Ya Allah, neubi rahmat keu lôn." Pakon lakée rahmat bak Allah? Ha, kana yo teuh azab. Lakée rahmat sabe. Kana yo teuh azab. Pakon neulakée bék geuazab lé Allah? Kana hawa teuh rahmat. Karena meunyoe geutanyoe meuharab rahmat Allah Taala, pasti geutanyoe yo keu azab Allah. Ha, geumeunan. Dan rahmat Allah Taala leubeh luwah daripada azab. Nah. Nyan teuh meunyoe lam kitab tasawuf, nyan bak ujong kitab geutuléh ata nyan mandum. Nyoe bak phon-phon kitab nyoe cukup brat geupeuyö tanyoe phon bak phon kitab. Geupeuyö tanyoe kiban hareuem nyan siksa, kiban makanan hareuem nyan keunong azab. Nyan cukup brat meunyoe bak phon-phon kitab. Tapi bak ujong kitab geutuléh treuk, sesungguhnya rahmat Allah Taala lebih luas daripada laknatnya. Ha, bahkan sejarah-sejarah Karun nyan bak ujong geutuléh mandum nyan. Supaya geutanyoe bék loyo ban ka tadeungoe, "Oh mai, rokok cit that le ka, nyoe ka hana lé." Nyan kon na, hanjeuet. Nyan adalah putus asa nyan, prinsip syaitan, sifeuet syaitan nyan. Karena syaitan sebenarnya jih 24 jeuem geuyue taubat. Na watée untuk taubat syaitan 24 jeuem. Bahkan sampai kiamat donya singoh, watée donya ka geulungkop mandum, syaitan kan iplueng keunoe iplueng keudeh, yo. Ka yo that keu azab Allah Taala, nyoe siat treuk keuneuk azab, nyoe ka kiamat nyoe siat treuk. Tapi geuhôi lé malaikat Jibril, "Ho keu syaitan, nyoe jak lé," kheun. "Tem taubat peu han? Siat treuk nyoe keunong azab mo, tem taubat peu han?" kheun. Nyoe ka watée haru-hara kiamat ka rab abéh donya nyoe. "Tem taubat peu han?" Nyoe meunyoe tem taubat inoe ju geupeutobat lé malaikat Jibril. Syaitan cukôp yo keu Allah han. Syaitan cukôp yo keu Allah han. Tapi kana jiteukaboe. Ileumèe cukôp le han. Cukôp yo nyoe siat treuk azab Allah Taala hai teutheun nyoe. Nyang kaya ka iplueng saboh donya. Akhé buet geukheun lé malaikat Jibril, "Meunyoe ka tem taubat inoe ju geuteurimong taubat lé Allah." Ka tem taubat laju. Tem geukheun. "Siap lôn taubat. Tapi na syarat saboh," geukheun. Hana hék syarat. Jak bak kubu Nabi Adam sujud sigoe treuk. Taubat ata jameun. Kana droe ka tem taubat. Oh, ma mantong buet sot cit. Watée udeb Nabi Adam yue sujud nyoe, watée maté yue sujud sigoe treuk nyoe leubeh hai kutem lom kan. Nyan, karena na bacut treuk nyan Teukabo, teukabo kan. Watée udeb Nabi Adam mantong udeb, jisujud nyang utem sujud, na galak awak sujud keu Nabi Adam. Nyoe watée ka maté ka jeuet keu manyét, sujud lom, nyoe leubeh parah lom. Hai utem lôn kheun. Kan, karena mantong buet sot nyan maka lôn hana jadeh. Maka jih syaitan nyoe kiamat donya hana meurumpok tobat. Nah, ka nyoe bék trok keunan. Bék trok keunan nyoe paki nyoe ureuëng syiek lôn hana lé, ada cit ka keusiksa bah meunan nyan hana cara lé nyan. Ha, ka meunan laju, cit ka buet droe geuseumayang tan jameun bak geujieb minuman keras keudroe, geumeujudi keudroe, ka habéh. Nyoe meunyoe ka habéh meunan ka jadeh deh. Tapi meunyoe na mantong tamudah-mudahan lé geutanyoe teutap na bantuan. Ha. Di balik seluruh peukheun nyang ka geubri lé Allah Taala na hikmah. Na sidroe ulama di Aceh Timu, Abu Manaf. Lahé aneuëk peurtama takheun lé geutanyoe idiot. Geujak tanyong bak Abon Aziz. Samalanga, masa nyan mantong na Abon. Kiban Teungku Abon, aneuëk lôn idiot nyang phon. Nyan aneuëk idiot nyan, nyang bangai nyan singoh nyang tanggong keuluwarga mandum. Watée droeneuh hana lé. Padahai idiot. Nyan beda pikir tanyoe S3 baru na péng. Idiot. Awak tanggong rezeki ko. Abon keuramat, Abon geuteupeue ata keu ukeue. Nyan geubukti salah saboh keuramat Abon kasyaf geuteupeue ukeue. Nyan Abon Samalanga. Ka keuh hana treb bak nyan Abu Manaf meuninggai. Karena sakét meuninggai. Ha, brat memang cerita jih. Aneuëk-aneuëk nyoe mantong ubeut-ubeut mandum. Adék-adék nyan keu ubeut mantong, na nyang i ateueh lôn bacut. Ha, masa nyan ubeut-ubeut that mandum. Ha, tinggai ngon mak, habéh meuninggai mandum. Ha, bukan, ayah ka meuninggai. Oh, aneuëk ubeut-ubeut mandum. Ha. Nyoe keuh nyang idiot nyoe keuh, nyang dianggap idiot nyoe keuh gobnyan dum geuék tanggong abang-abang adék-adék laén. Sampai malém adék-adék hidayah. Keu jih idiot ék tanggong abang kiban cara. Hana meukon ateueh nama ureuëng meukawen ateueh nama gobnyan glah mandum-mandum. Tanyoe tapeulara kaméng han udeb. Nyoe kumeukawen kujok, meunyoe udeb kaméng lôn dua aneuëk kujok sineuk gobnyan. Nyoe udeb. Nyoe manok lôn maté keunong taeung tabi. Nyoe meunyoe hana keunong taeung thon nyoe, lôn jok keu gobnyan sineuk. Nyan man 10 neuk udeb, sineuk ya tajok keu gobnyan. Dan ureuëng meuseudeukah, ureuëng rata sagoe nyan, cit keu gobnyan mandum-mandum. Dan aneuëk nyang idiot nyan, nyang geuanggap bangai nyan, nyan keuh nyan nyang tanggong keuluwarga sampai adék gobnyan malém Hidayah Mudi beureukat gobnyan. Ha. Nyan berarti peue nyang geujok lé Allah Taala na hikmah. Nyoe ka geujok ureuëng syiek geutanyoe hana gét tapeugah. Teutap na hikmah inoe. Mantong na cara untuk tabantu. Meunyoe hana lagée nyan, ka tapi tanyoe-tanyoe beu ibadat. Ureuëng syiek droe ku ka teungku ulama rayeuk. Droe ku santai mantong inoe. Hana ibadat lé ri. Kana ayah ku. Nyan akhé buet meunan treuk. Mang kana taanggap tanyoe ureuëng leumoh, ayah tanyoe meubalek-balek lam harta hareuem dum. Kiban cara lôn nyoe sehingga tanyoe meutapeusaléh treuk droe teuh. Hai taibadat treuk droe teuh, tameudoa keu ureuëng syiek sabe. Keunampi meunyoe geujok meuseu ureuëng syiek tanyoe ulama rayeuk. Ka keuh tanyoe, taéh droe teuh. Hana payah meudoa-meudoa. Akhé buet tamong nuraka. Tamong nuraka teuh hana meutaseumayang talé tapeugah ureuëng syiek teuh ka jeuet nyan teuh. Nyan berarti tetap na hikmah. Walaupun kiban-kiban tetap na hikmah, tetap na watée mantong seulama udeb donya. Ka bacut treuk inoe. Fa in lam yakun lil miftahi asnanun fala yanfatihul babu. Maka jika tiadalah bagi kunci itu gigi, maka hana terbukalah pintu, pintu doa meunoe. Wa in lam yaftahi babul khazanah, dan jika tidak terbukalah pintu gudang, bagaimana sampai ianya seseorang kepada barang padanya gudang daripada perbuatan taat. Meunyoe hana makanan haleue, berarti hana kunci, hana igoe kunci untuk membuka taat. Meunyoe gudang tersebut han trok geutanyoe dalam gudang nyan, maka bagaimana berbuat taat? Ya, meunyoe memang gudang Allah Taala mantong teukunci, kiban cara tapeubuet taat uroe nyoe? Karena gudang Allah Taala buka jih deungon makanan nyang haleue. Ya, maka kiban cara dan kiban cara, cara jih meunyoe le makanan hareuem mantong, meunyoe le makanan syubhat mantong, maka taubat untuk berbuat kebaikan. Ha. Poh padum kah? Ka jeuet nyoe lé. Nah, jadi kesimpulan jih, ateueh nama mantong tanyoe di dunia nyoe na kesempatan untuk taubat. Baik makanan hareuem, baik seumayang nyang mantong tanyoe tinggai, nyan na watée untuk takada, adapun laén-laén lom. Ha. Nyan hana lé watée singoh watée ka jaweueng bak rukung. Ha. Dan watée ka iteubiet mata uroe arah barat. Maka hana lom. Ha, wallahu a'lam bishawab.